Muy buena noche, familia amada, ¿cómo están? Dios les bendiga. Nuevamente juntos, nuevamente esta hermosa oportunidad que Dios nos da para hacer este alto en el camino, para tomar estas decisiones no basados en ninguna emoción, sino basados en la convicción de haber hablado con el que más nos ama. Nuestra tendencia es monitorear nuestro comportamiento mientras ignoramos mayormente nuestro corazón. Pues, ¿cómo monitorea uno el corazón? No podemos desviarnos demasiado en el comportamiento sin que alguien nos llame la atención. Pero el corazón es un poco más complicado. Nuestro Señor dijo algo que hoy en día aún tiene implicaciones grandes. Lo que sale de la boca viene del corazón, y del corazón salen los malos pensamientos. El corazón es un misterio. De hecho, un profeta preguntó acerca del corazón, ¿quién puede entenderlo? Y es una muy buena pregunta. La pregunta implica que nadie lo puede entender y concuerdo completamente. Y aún si pudiéramos entenderlo, sin duda no lo podemos controlar. Otro motivo por el cual tenemos que aprender a monitorearlo, como se monitorea la actividad sísmica de un volcán dormido. Si no sabes, sí te puede lastimar. Y más cuando llegan los famosos de repente. De repente alguien pide el divorcio. De repente caen las calificaciones de un hijo tuyo y cambia completamente su actitud. De repente, un pasatiempo divertido se convierte en un hábito destructivo. De repente, esa persona que dijo que siempre estaría a tu lado ya no está. De repente, esa persona en la cual tú confiabas ahora quiere apoderarse de lo que es tuyo y también llega de la nada. De la nada las palabras devastadoras toman desprevenido a un ser querido y le atraviesan su alma. Así como Jesús nos dijo, lo que origina en el secreto de nuestro corazón no siempre quedará en secreto. Eventualmente lo que pasa en nuestros corazones logra salir en nuestros hogares, empleos y comunidades. El corazón se filtra en cada conversación, dicta cada relación. Nuestras mismas vidas envanecen el corazón. Vivimos, lideramos, reaccionamos, creíamos, romantizamos, confrontamos, reaccionamos, respondemos, instruimos, manejamos, resolvemos y amamos desde nuestro corazón. Nuestros corazones influyen en nuestra intensidad al comunicarnos. Nuestros corazones tienen el potencial de exagerar lo que nos afecta o lo que no nos afecta. Todo aspecto de nuestra vida se conecta con lo que sucede en nuestro corazón. Todo pasa por el corazón en su camino a donde vaya. Todo. Se necesita valentía para pedirle a nuestro Padre Celestial ayuda para cuidar, entender y purificar nuestros corazones. Él está deseoso de respondernos y mostrarnos cómo reemplazar esos viejos hábitos del corazón con nuevos y mejores hábitos, los cuales a su tiempo nos llevará a ser más como su Hijo. Por eso hoy vamos a estudiar ese segundo enemigo, el cual nos enfrentamos, el cual puede dañar nuestro corazón, y ese es la culpabilidad. La culpabilidad es el resultado de haber hecho algo que percibimos como malo. El mensaje de un corazón lleno de culpabilidad es: tengo una duda. Considera al hombre que abandona a su familia para irse con otra mujer. Sin darse cuenta, en el momento le ha robado algo a cada miembro de su familia. Le ha robado a su esposa su futuro, su seguridad, hasta su seguridad financiera y su reputación como esposa. Desde la perspectiva de sus hijos, este hombre les ha robado sus navidades, tradiciones, seguridad emocional, seguridad financiera, cenas con la familia, una lista que sigue y sigue. Ahora, el hombre que hizo todo esto no piensa en términos de lo que ha robado. Inicialmente piensa en los términos de lo que ha ganado. Pero, en la primera ocasión en que su hija pequeña le pregunta: ¿por qué ya no nos amas más? ¿Por qué ya no amas a mi mamá?, se conmueve su corazón y ahora siente culpabilidad. Papá tiene una duda. Nada, aparte de pagar la deuda, aliviará el corazón de su carga de culpabilidad. Muchos tratan de pagar sus deudas trabajando, sirviendo, dando y aún orando. Pero no se puede aliviar la culpabilidad con obras buenas, servicios o generosidad, ni sentándose en las primeras filas de la iglesia. Es una deuda y debe ser pagada o cancelada para que un corazón culpable pueda experimentar alivio. ¿Cómo logras que se cancele tu culpabilidad? La respuesta está en uno de los primeros versículos que memoricé cuando era niño. Si confesamos nuestros pecados, Dios es fiel y justo, nos los perdonará y nos limpiará de toda maldad.
Eso está en Primera de Juan 1. La confesión tiene el poder para romper todo ciclo y al igual que una receta médica tiene el efecto cuando se aplica correctamente. La aplicación correcta sucede cuando confesamos todo lo que hemos hecho, no solamente a Dios, pero también a las personas contra quienes hemos hecho mal. Las personas culpables suelen repetir sus ofensas, mientras cargan con un secreto, mientras tratas de aliviar tu conciencia diciéndole a Dios lo mucho de lo que lamentas, te estás preparando para repetir el pasado. Sin embargo, si confiesas a confesar todo lo que hiciste a las personas contra quienes has dañado, hay mayor posibilidad que no regresarás a cometer nuevamente esos mismos pecados o acciones dolorosas. Confiesa a Dios y a los demás y así matarás ese enemigo de tu corazón. Ves ese alto en el camino y pregúntate junto a tu Padre por qué motivos te sientes culpable. Habla con Él, confiésaselos y pídele fortaleza para ir a hablar con aquel que hayas lastimado, para que hoy tu corazón sea sano de toda culpabilidad, para que puedas levantar tu cara y puedas recibir todas aquellas bendiciones que Dios tiene para ti cuando encuentre un corazón limpio y arrepentido y listo para recibir. Recuerda, cambiando tu corazón, cambiará todo tu entorno. Que tengas una hermosa y bendecida noche. Que descanses.